Club Junta, building better Africa. Ayamba joncho amunya nane mwanzo kwa banchi mulipati mukwendera pati atendeli moze musandisiyendeka Mr. Malawi Mpuzi Soma Tiche Ifeo pano pale uchikocha kumama atayamba joncho Ndiya mamfa kuyabwa kwa mpira kamfa mawa munya nane Programu yanga ya lero ndikhala ndili ku Mulanje kwatiye mabuka komanso ndikhale pa ndikudzudzula wonse otsutsa boma ndiye tikhale pamenepa ndikhalenso mkati mu ndikukamba muzina ndi zina ndiye musatalikire mukhale pamenepa ena akangozuka kumaso kosasukusula manthongo alito kukamwa kuli chipwemphwenene ati basi akubwera basi kumatukwana Mr. Nkulukuta moyo kuntukwana Professor Arthur Peter Mutharika chene manena nthawi zonse kuti ndizakhala pano ndikumulandisa Professor Arthur Peter Mutharika munthu amene atukwana yolo kutenga dziko linkumpasa kuti yendesatu dziko lisaya taulu sayendesa sonkuyendesa kumene zikanga zili thoko makuntukwana Professor Arthur Peter Mutharika kumuyang'ana sapato ndiyomweyo koma daily chapanga khalire ye basi ati atukwane Professor basi Professor sakuyendesa bwino ziko mkuyako jakanakhala kuti anawina upresident unamvotera iwe uja ufuna unduze kuti miyezi 5 yoka akadakonza china chilichonse palibe chimene chikuchitika kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndiye mafuna ndikufunse kuti ndondocha yako ija ikanakhala kuti inawina bwezi pano itapanga china chilichonse pa miyezi 5 ndondocha yako imene umayithira mwewe ija ndondocha yako ija usamangobwera apa basi kumangokamba basi chipwemphwenene chili kuno pali anthu ena otsutsa boma kutsutsa ndikumatsutsa nkumadziwa kuti ayi apapapa anthu akuyankhula zona apapapa anthu akuyankhula zona koma pali zinthu zina zake zosasamba zinthu zina zake zotolo ku skulu sizinapiteko zikankhalira kupita uko kumakakupa kumazi uko nsomba koma daily basi ati atukwane Professor Arthur Peter Mutharika umbulu savage asakwi kodi maona ngati kuyendesa dziko basi amangoyendesa ngati lichero basi mukamauluka basi maona ngati kuyendesa dziko ndiye kuti mukakwera malichero ano usiku ja mukamapita kumpata mwati basi kuyendesa dziko ndikonko inu anthu opusa kwa basi nonse amene muli kotsutsa boma inu anthu opusa kwa basi Professor Peter Mutharika pamene ankalowa dziko litonse tikuziwa kuti forex kunalibe tonse mene Professor ankatenga dziko kumaliyendesa tikuziwa kuti chimanga anthu akudya chiteza kuvutika kuti apeze chimanga tonse mene tinkalowa mboma tonse mene tinkatenga dziko likuchoka mwa asavubwaja tikuziwa kuti mafuta akusowa tonse mene tinkatenga boma tikuziwa kunena kuti zinthu muno Malawi sizili bwino tisinthe boma lero munthu ja waiseza wapezeka ndi chimanga wapezeka ndi forex kupezeka wapezeka ndi mafuta akupezeka wapezeka mankhwala mzipatala pang'ono poka anthu amapita ku Queens kumakauzidwa kuti kaguleni mipeni muzichosa zikhakha zonse zija tonse fe timaona zonse zija zatati kuonanso kuti yayi pano pa mbola mkone koma asavubwa ena ache basi anokupa msomba uko
atopa ndi kukupa nsomba wapo basi ati kubwera pa social media kumatukwana profesa anthu osayamika ndiye mafuna ndifunsa kuti ndondo chayanu savubwa wanuyo akanakhala kuti adali president myezi 5 akanapanga china chilichonse misewu imene mukunenayo misewu bwezi pati taona muno mziko muno misewu ikumangidwa tikanaona misewu imene yaunongekera ndi mvula tikanaona misewu ina iliyonse itapangidwa tamagawani nthawi munthu sangapange china chilichonse chimene chinaunonga chakwera akachipange kanthawi kochepa ngati kamene asavubwa lizika kukanika ni banja lanu ananu akutuwa ananu ali mpu ana inuyo amene mmalongolwa pa social media inu mukulephera kuyendesa banja lanu mukulephera kuyendesa ndi banja lanu limene ananu ali mpu ana akutuwa ukoko alibe nzovala zimene zoti azisinthira acha ananu alibe ena inu mango zochwa kuti ndinu ma DJ koma acha ananu ali mpu mukulephera kuyendesa banja lanu ndiye mukuona ngati kuyendesa ziko nkoyo ndi chinthu chamasewera munthu akulephera kumveka mkazi wake kuti aoneke bwino akusilira mkazi wa mwini wake kuti wina ake amamveka bwinobwino iweyo umazitchula DJ koma mkazi wako ali mpu mkazi wako akuchita kusaukira sopo kuti achape ukulephera ngakhale kuagulira amayi ako chitenji ndiye lero kanene kuti aprofesa akulephera kuti ayendese ziko kupusa kupepera ngati wezi kukulakaza pa khomo pako nyumba yako yosaoneka bwino nyumba yako sunaimalize unaimanga ilibe mawindo ngati wewe ukulephera kumanga nyumba yonena kuti uzikhalamo iwe mwini ndio zikanena kuti ayi zikoli profesa akadakonza china chilichonse kwa myezi 5 kupusa kupepera kumbwambwana DJ Rod ni munyanane pompara pa radio lomwe mphunzitsi wa ma DJ kwa changamusa munthu akulephera kuyendesa banja lache anake akulephera ulo kwagulira zovala chikwatilire pano pa banja la akutha myezi 10 pano pa banja la akutha zaka 10 koma mbanja muzambiri nzofuta kuti zipezeke mbanja ngewe nazikanena pano kunena kuti ya profesa akadakhoza kupanga china chilichonse kwa myezi 5 ziko lisiri kuyenda bwino yayi musiye nchitidwe wa uchisiru ngati umenewo osamangoti mwakhuta uko na ndolo wanu makaka uko mwaphatikiza mwakhuta ndikumabwera apa ife umenyera ufulu ife umenyera ufulu umenyera ufulu pita muzikamenyera mabanja anu maisa mabanja anu akutuwa uko maisa mabanja anu ali mumphauli to mabanja mwanu ndiye mukanene kuti aye ino umenyera ufulu umenyera maufulu antundu wanji samati nyase yayi pa social media munthu iwe ukulephera kuwasamala amayi ako ndiye ukanene kuti wina chakakonze ziko masiku 5 akamange misewu masiku 5 amange mablock wa school masiku 5 amange zipatala masiku 5 ziko siri kuyenda bwino umafuna liziyenda mwa mtundu wanji iyo ilimbikisani ndondo chazanuzo zimene zili kunja kwa bomazo mukhalira yomwe yongotsutsayo mabwera kumatukwana profesa Arthur Mutharika ngati profesa wasankha nduna profesa Arthur Mutharika wasankha nduna kuti zimuthandize ngati nduna zake sizikuyendesa bwino sizikuchita bwino ife timabwera pano ndikuzuzula ndunazo osati kumatukwana profesa Arthur Mutharika gogo amene wokalamba amene munaambira ni kumukamba pati kuti wokalamba
masa munambira kale kumuchula kuti okalamba imwe ndi amene akukulamulirani ngati mukufuna kuti okalamba asamakulamulira samukamoni nziko muno chokamoni tiyeni muziyang'ana kolowe afisha wanu kwanji mundolole kuti ndizuzuleko pang'ono nduna yona za nziko yachitetezo ine ndi mazuzula zimenezo osati kumabwera pano kumatukwana Profesa Arthur Peter Mutharika amangodikira malipoti aone kuti kodi nduna yanga imene ndayituma ikupanga chani panopa ndikuyenera kuti ineyo pano ndione kuti nduna yanga ikuthamanga komanso ndiauza Profesa Arthur Peter Mutharika kunena kuti nduna zanu ngati sizikugwira bwino ntchito abwana nkwabwino kuzithamangisa kuzichosa ndimafuna ato ndikambetu iyo iyi makamaka yakulilongwe iyi anthu akungopezeka munsinje ataphedwa kunena kuti ino amene muli anduna oona chitetezo cha nziko pamodzi ndi mkulu wa polisi ngati mukuziwa kunena kuti ntchito yanu mukuyilephera nkwabwino kusiya anthu akuphedwa ato mulilongwetu anthu akuphedwa ndiye anthu akamanena kuti anthu akuphedwa timanena kuti nziko mulibe chitetezo. Profesa pokusankhana adakudalirani kuti mugwire ntchito yoteteza amalawi ndiye timafuna tikuuzeni kunena kuti nziko muno anthu akuyankhula kunena kuti chitetezo chikuvuta, chitetezo palibe chifukwa mulilongwe munsinje wa Lilongwe mukungopezeka anthu akuphedwa, anthu akapha anthu akumunyamula mpaka kukamutaya kumsinje aziti munthu yati wakokoloka ndi madzi. Ndiye mafuna ndikambe pano kunena kuti anthu akuphedwa amayenda usapala ati akusakandala mukuyenera kuti mufufuze chifukwa akhoza kukhala anyamata omweja azikuwanjaja ndi cholinga chonena kuti aononge boma lanu. Ndiye inu ku polisiko mugwire ntchito yanu mwa ukadaulo, mugwire ntchito yanu mwa professional ndi cholinga choti aja amene awa azikuwanjiwa mwina nkutheka ndi amene wawa awa amene akupita amene mukumapha anthu ncholinga choti aziti mziko muno mulibe chitetezo. Ndiyo kufunika mupange zonena zoti Malawi muno mukhale chitetezo. Ngati ali anyamata azikuwanjayi mu CP aja akufuna kuononga boma lanu mupange zinthu zonena zoti mwagwira anthu amene mwamange akakhale kundende. Ndikunena nduna wa za chitetezo komanso ndikunena ndi mkulu wa polisi. Pena munthu ntchito katusamayiziwo mafunika kutula pansi udindo. A profesa ziko mukwambiri munandiganizira ntchito ikoma ine sindikwanisa. Anthu asamaendemo cheucheu, anthu asamaendemo cheucheu nziko lawo lomwe. Kungofika 8 koloko munthu kumaziwa kunena kuti apapa basi ngati ndafika 8 koloko ndiphedwa. Tisamapangane choncho. Ndiye mafuna ndiauze ku polisiko, kunena kuti ntchito yanu isangokhala yosakasaka ndalama yomabera anthu maujeni mu road procom, koma ntchito yanu ikhale yoteteza amene mufuna kuti mumbere ndalamayo. Anyamata azikuwanja alusa kwambira kupha anthu kuopsa kungolanda foni mpaka munthu kumpha. Bwanji kumulanda foni yonkumusira moyo. Bwanji ndikungomulanda chimene ali nacho chokoma moyo mumusire. Mbuzi za wanthu nonse anthu amene mukupha anthu inu. Take
nane bwanji mundilole kuti tisondilowenso kwati Mabuka. Ndifike ine chakuzenje uko. Anthu akwa mfumu amulasana ndiyimbira foni pano pa radio lomwe. Kudandaula kwambiri kundandaula dokotala wawo wachipatala pamene papazenje. Ndiyene pachamunya nane nimabwera pano kuzuzula munthu amene sakuchita bwino. Ndipo nimapempha nimatchula ndi zina lomwe. Ngati mukufuna musumire ine. Adokotala mwati onjezatu. Pachipatala patu mwatasapo. Mapatient akakudandaulira kunena kuti pano pa zinthu ifeyo kunoko sizili bwino. Adokotala tithandizeni. Ino ndi pamenenso pano mukuyamba zanu ndiye mumalalata atu. Ndiye tatiya ikulalata kumene kumalalatira ino anthu akuzenje. Pachipatala chakuzenje kwati Mabuka. Inenso nane ndibwere pano adokotala ndiye tilalatirane tu. Inenso tunane kulalata konima kuziwa. Ati mauza anthu kuti ine ndikaphunzira ine skulu yanga inu kunalibe. Ndikavutikira ine kumalipira skulu yanga inu kunalibe. Mukutilalatira ife mapatient. Ndiye mbekezani sopano nane ndikulalatire na adokotala. Choyamba ndikupaseni mone adokotala amuheya muli bwanji. Ino amene mutayima pachulu kumalalatira amapatient. Abwana ndifuna ndikuuzeni kunena kuti kukakhala kuphunzira ndi kwanu. Kuchipatala chimene chocho timakulipira ndi ifeyo. Inu kungoti musagwire ntchito pamene simungalipidwe. Ndiye musamanyade ngati mwina mwake inu mukaphunzira ni skulu yanuyo. Ifeyo mukaphunzira ni skulu yanuyo zititokotese mukapena zitipezese kuno mavuto yaye. Nimafuna ndikuuzeni amuheya kunena kuti mapatient amene numalalatira aja. Lero abwera pano pa radio lomwe kuzatiuza. Pano pa anthu akuthawa kuchipatala chanu anthu akuthawa mpaka kumapita kwa Mbiza. Pamene anthu apafupi amene ayandikira mizi ya kumene koko nkumathawa nkumapita kwa Mbiza. Kumene kokuli chipatala chifukwa cha inuyo kulalata kwa inuyo. Ndiye mafuna ndikuuzeni kunena kuti musati nyese nawo mapepala anuwo. Ngati mukufuna mungopempha transfer muchoke pa chipatala panopo. Sikuti ife tingakudwaleni yayi. Boma lititumizira anthu ena azagwire ntchito. Inu ngati mukunyada ndimafuna kuuzeni kuti inu sikuti ati ndi dokotala oyamba kubwera pano. Si inu so dokotala oti tinakhala nanu kuchokera nanu kale yayi. Muchoke pa chipatala pano nafeso sitikufunani. Mupite muzikalata kumene mukuona inu kuti mukagwira ntchito. Mupite muzikalasa ma Jackson mwina abale anu. Koma zoti muzalalatira anthu akabwera kuchipatala basi kumanyada, basi kumauza ma patient mundidikire ndikupuma mupuma chani. Ndiye mafuna ndikuuze na muheya kunena kuti ifeso pachipatala pano mwatikwana tikufuna ife muchoke. Ndipo ndikuwauza anthu akumuzi kumeneku kunena kuti anthu akwantiza nimafuna ndikuuzeni kunena kuti pano pa chimene muti mpange mpite kwa DC. Muyende mukafike kwa DC mukawuze kuti muheya watikwana pa chipatala cha Zenje. Siti kumufuna tikufuna achoke. Akunyenya kulalata ngati mwina mwake iyeyo chipatala cho ndi chache cha ambuyache. Chipatala chitu si cha ambuyako. Chipatala chuna chipeza pompa iwe ukachokapo pabweraso dokotala wina. Chipatala chisi anamanga sa amaya kwa anamanga sa ambuyako anamanga sa abambo ako. Chipatala chinchatu cha ifeyo. Ifeyo boma linatiganizira kuti mangira chipatala cholinga chonena kuti mioyo yathu ife zitetezeka. Ndiye mafuna ndikuuze wewe muheya kunena kuti chipatala si cha ambuyako. Kuli kwa bwino uchoke pala ukabwera wewe maesa unali odaya ka sisi wewe. Ukabwera wewe maesa unali nyoncholo kumabwera pano. Wanenepera wewe kunoko, wamba wewe kubwera matako kunoko, ndio kufuna uziti sokoneza ifeyo. Nimafuna ndikuuze kuti no. Masiku onyengererana anapita. Ndimalize choncho bwanji programu yanga ya lero. Munyonone road ine. Akuti pamene pomwasewera kale au mvere fungo.
aumvere fungo dokotala timuthamangise kuno amene tiye ndipite kwa DC tikawuze kuti muheya watikwana. Tinene chilungamu kunena kuti muheya kuno achoke. Wanenepera kuno akabwera iye paja munamuona akabwera iye. Wanenepera iye kuno kwafuna sona ati kwaniso pano. Iyo tisamapanga ni choncho. Timakupasa ni makaka ndandoloto mizi minda mali mefe ndi amakolo atu. Timatukupasa ni tunafe ule mwata. Mwene iya hii. Mafuradi kuziwise nonse anthu akwantepuwa kunena kuti tonse kuno anthu akwantepuwa amene ufunika tizampangire mademo amene akapitiriza nchitidwe wacho ununkha kuti mpangire mademo pano achoke pa chipatala pano aziyang'ana kolowera mwina musamuse panopo ayang'ane kolowera ndimafuna atu ndikuuze choncho muheya atu ine nimunyanane road ine pano pa radio lomwe akuti lero muzangochoka simutipasa moni bwanji ndikaweko moni pang'ono muli bwanji Mr. Flama ndikupaseni mono saiwalanso Yohane Pongwe ndikupaseni somoni nanga adimini waine Christopher nanunso mulandire moni osaiwalanso Christopher Yohane kumufulu nosi ziko lija la South Africa chaku Soweto kumene inunso abwana mulandire mono osaiwalanso Jonathan Namiwa ndikupaseni moni muli bwanji abwana ine paja ndimakhala pano pa radio lomwe ndikwatokotera amalawi umira kwinaku izasiya kucheza umira kwinaku izasiya kuchira blessings malingana moyo muli bwanji upaseni mono osaiwalanso Robert Chirwa ndatiye ndikupaseni mono ine ndi abambo abu kubala kwa Nasimbi Yepa ndinayamba ninkhani yonena kuti pali anthu ena otsutsa boma akuti akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika apange china chilichonse kanthawi kochepa apanga bwanji ku kanthawi kochepa munomo Malawi zinthu zinaonongeka kwambiri tonse tikuziwa kunena kuti chakwera ndi boma lake adaononga kwambiri tete kufuna ati china chilichonse chitheke kwa mizi 5 iya munthu waiseza uyakuluakulu munthu waiseza uitiye ndiziyamikira inu nonse amene mukuona kuti ziko lisiri kuyenda bwino musamuke muziyang'ana kumene mwina kunachokera amanu kumazoti muzingo mutu kwana president daily kumangobwera kumutu kwana president daily iweyo kulephera kuyendesa banja lako loti uli ndi ana awiri koma anako ali mbuwa kuyenda so kabudula lopanda takoso kabudula lo wavala mwana koma kumaonesa tako nkumayenda ngati iwe kulephera kuyendesa banja lako kwa zaka 10 ndio kanene kuti pano ufuna unduze kuti profesa angayendese ziko kwa miezi 5 china chilichonse misewa amange masukulu amange ati muzipatala mukhale mankhwala nthawi yake omwe amange china chilichonse kusa kupepera bwanji tisiyane pamene pamumvera fungo inuyo polo 2030 mafuna ndikuze ndondo chazanu zima president zanu zopasirapo zija 2030 siziununkha so president ndikunene saine wallahi kunena kuti ma president ano mukwathira mwaja amene ajasaununka mpando 2030 president achokera konku chaso ku DPP anthu apanga zimenezo ndipo chenjezo langa lipite ku DPP ndimafuna ndikuze ndikunena kuti inu a DPP muyendese ziko libwino ncholinga choti amalawi ajana kuvotera ni 3 million amalawi ajana kuvotera ni 3 million ajakhale ndi chikhulupiriro kwa inuyo amene ajakazango kupasani so vote amene ajaniwo muzawina inu olo mutayimikapo ndondocha olo ku DPP ko mutayimikako ndondocha kumene koko ndifuna ndikuze ndikunena kuti ngati mutayendesa bwino ziko ngati mutayendesa bwino ziko limene walitengera Mr. Nkulukuta moyo olo mutazayimika pamene puna masempwani anthu azamvotera osamvera izi ndondocha izi zingolongolola kunja kwa boma kuzidi mpu kutuwa ngati ana ikidwa nzigayo musamusokoneze Profesa Arthur Peter Mutharika musiyene aendese zikoli musiyene apange zikoli
tikafuna kuzuzula tizizuzula nduna zake izi zinazosamva nduna kuli nduna zosamva zimenezi ndi zimene tifuna ife kuti pano ife tizikazi ngefeyo. Ine ndili ndi nduna zingapo ningoziyang'ana tu ndizibweresa pano ndiye ndizikazi ngazenezene. Koma zoti muzika mutukwana munthu osala kwa Profesa Athapita Mutharika pokhapo ndiye sitigwirizana yaye, pokhapo ndiye sitimwerana mazi yaye, pokhapo ndiye tisambisana mmatope. Ine ni Munyanane Road ine MCP ndiye kuti chani ndondocha zanuzo sizilamulira dziko la Malawi. Anthu ozuza ino pamene munkadyesa anthu chiteze maona ngati anthu ayiwala. Tivomereze Profesa teremu yake yomaliza ndino, koma musazigugude pachifuwa kunena kuti zipani zathuzi ndiye 2030 wina ake alamulira kutiko. Ati alamulira anthu achatino. Tinaonapo mapresident amene ma president tili pano tipakana matope a president anosalamulira tili pano. Ife tili pano amunyanane, ife ngati tili pano takhalira mpando. Ndifuna ndikuze nchilungamo ma president anosazalamulira dziko amenewo. Ndekuli akanganyana chozikonda bambo ozimva iwo kuti ati iwo ndiyo. Mafuna ndikuze kuti tili pano tisambisana pokumu. Mumvera fungo ino president wa 2030 ndikunena mumvera fungo ino president wa 2030 kuti ndigwere ngati mukufuna mungo ndigula basi ni mamiliyoni ndiyambe kupanga za president wanuyo. Mwina tu mundigule ni mamiliyoni acho osati soucheza yaye. Mamiliyoni uzaza mandege, uzaza mawilibara, uzaza matumba, mamiliyoni. Mwina nikoza mwina kukamba za president yanu ndiye mwina koza kuzawina. Ine ni Munyanane Road ine ndapita. Iza kulezerese, uzilalata, wajiwa mwera zako, utamwera zai, osakula moajo.